everyone. Tonight's class is on marketing your business. دوستان عزیز، جلسه امشب در رابطه با بازاریابی اون مشاغل شماست. Marketing is something that you experience every day. But marketing is the strategic function involved in identifying and appealing to particular groups of customers. This often includes activities like advertising that most people would think of with advertising, branding, pricing, and sales. بازاریابی یه چیزیه که شما هر روز باهاش سر و کله میزنین، ولی خب به طور کلی اگه بخوایم یه تعریف کلی ازش بدیم این هست که یه سری فعالیتی اقداماتی انجام بدیم برای اینکه محصولمون رو به یه قشر خاص ارائه بدیم. حالا به عنوان مثال میشه گفت تبلیغات، اون ساختن برند یا قیمت گذاری و حراج هایی که انجام میشه، اینا قسمتی از بازاریابی هست. So another way of phrasing that is just figuring out how to promote your product, service, or idea to a group of people by studying and knowing the market. توی جمله دیگه بخوام اینو مطرح کنیم اینه که بررسی کنیم اون نظریه و ایدمون رو که چطوری ارائه بدیم به یه قشر خاص از مشتریان که مد نظر ما هستن. Yeah. So the biggest question to answer when doing marketing is who do you serve and how do you deliver value to them? بزرگترین سوالی که اینجا میشه مطرح کرد اینه که اون مشتریان شما چه کسانی هستن، چه کسانی شما پذیرا هستین و چطوری اون ارزش رو، اون محصولتون رو بهشون ارائه میدین. So the classes we've had the past 2 weeks with like the lean launch method of entrepreneurship and the business model canvas both work together to help you answer this question. دو تا جلسه قبلی که داشتیم که در رابطه با بیزینس ناب بود و اون یکی دیگه که الان من اسمش یادم نمیاد، اون دوتا با همدیگه مکمل این هستن که به این مرحله برسیم برای بازاریابی. So often like marketing is just like even being more precise with like you can know a general market, but like as we go through this class you'll understand what I mean better, but you start to refine like who exactly is your market. Like if you're selling makeup, your market might be women, but what age group of women? بازاریابی به طور کلی مشخص کردن اون هیته ها هست. بالفرض مثال اگر شما لوازم آرایشی میفروشین به بانوان هست، ولی خب به کدوم قشر از بانوان؟ همینجوری که پیش میریم امشب بیشتر متوجه میشیم. Or like lotions, normally you'd think, oh, girls use lotions, but is it like a medicated lotion that people use, or is it like a lotion specifically for like athletes? Like all those things is what we'll kind of talk about further. I don't know what is lotion. Oh, lotion is like a moisturizer for your hands. اوکی. بالفرض مثال اون کرم های مرطوب، لوسیون مرطوب کننده بدن، چه مدلیش هست و اینکه آیا به صورت طبی هست یا فقط برای اونایی هست که ورزشکار هستن؟ So this is the marketing process. We'll kind of break this up into smaller segments as we talk, but just generally how it flows. So we start with red, understand the market and the marketplace and the customer's wants and needs. این اون چرخه بازاریابی هست و بیشتر که بریم به صورت قسمت‌های مختلف بررسی می‌کنیم و از اینجایی شروع میشه که حالا اون مشتری‌ها رو پیدا می‌کنن و اینکه مشتری‌ها چه چیزی نیاز دارند. And like identifying those two things right off the bat, like are you targeting something that's more of a luxury, like toilet paper? Well, I do love toilet paper. Is a luxury. Like you could usually, like I wouldn't want to have to be there, but like you can live without toilet paper. And so understanding like is it food, like because food is more of a need. So just like figuring out those things of like is it a necessity to live, like all of those, just identify that right away.
مشخص کردن این دوتا مورد همون اول کار خیلی مهمه که محصول ما چی هست و آیا این از موارد ضروری زندگی هست یا نه. یه چیزی مثل دستمال دستشویی بخوایم مد نظر قرار بدیم، اگه از همون ابتدا اینا رو مشخص کنیم تو پروسه به ما کمک میکنه. Next, what is your plan to reach those people? We talked about a chicken farmer last week. Journal. Like, so people would post, farmers would post, like, hey, we have this sale going on with chicken. So, like, that's a great way to reach your market because your market's probably local to you if you're selling chicken. Um, and so that's a great plan for how to reach them. مرحله بعدی اینه که چطوری به مشتریان و متقاضیان دسترسی پیدا میکنین، چجوری بهشون اطلاع میدین که چه محصولی دارین. هفته پیش مثال زدیم اون مزرعه دار رو، حالا فروش مرغ بوده، میتونن بالفرض مثال داخل اون آگهی های تبلیغاتی که حالا بروشورایی که ارائه میدن میتونن تو اونا مطرح کنن که آره همچین محصولاتی داریم و این یه راه حل خوبه، چرا که اون محصول برای یه منطقه محلی هستش. If we want to find our customers and make sure which one we choosing to provide a service for them, what level of society they are from, how we can like break them into the groups so we know which one we targeting. Finding that group is very important because it's hard to make a decision which one is the right or faithful customer for us. When I've done this in the past, just creating surveys, asking lots of questions. And it's kind of like we talked about, it's like a funnel where you ask a lot of people, maybe a couple of those people do use that product. And then from those people, like, I forget what example I used, but like if you have bikers or someone like they like a niche hobby, and you want to explore that further, once you've identified that like bikers are the market that you want to reach, you could find Facebook groups and kind of target questions to them, reach out to those people and kind of network like we talked about previously, and like see who they know who would like use this product and provide feedback. And it's just kind of like getting feedback, just continually getting feedback until you can identify those things. But it's a lot of trial and error. اوکی. این برمیگرده به همون مراحل قبل که ما طی کردیم، مثل کسب و کار ناب که باید یه سری لیستای پرسش و پاسخ، یه سری جستجوها رو انجام میدادیم، یه سری نظریات رو دریافت میکردیم، بر اساس اون نظریات سوالات بعدی رو مطرح میکردیم و این مرحله چندین مرتبه باید تکرار بشه که به قول معروف اگر اینو یه فانل در نظر بگیریم، اون قسمت بالا به قول معروف حجم زیادی وارد میشن، ولی خب با سوالایی که پیش میره تعداد اشخاص به خصوص تر میشه و اون اشخاصی رو که ما میخوایم مد نظرمون قرار بدیم. میتونیم از فیسبوک استفاده بکنیم، از گروه فیسبوکی، و اونجا سوالمون رو مطرح کنیم، نظراتشون رو دریافت کنیم و با توجه با نظرات و پاسخهایی که دریافت کردیم و سوالاتی که دوباره مطرح کردیم یه نتیجه گیری کلی کنیم. این مرحله قبل از بازاریابی، یعنی که قبل از اینکه به اینجا برسیم داخل همون کسب و کار ناب شما میبایست این جستجو رو انجام بدین و هیچ به قول معروف قانون 100% براش نیست. شما باید دائما سوال مطرح کنین، جواب بگیرین، با توجه به اون سوالای بعدی و با توجه به تمام این پرسش و پاسخ ها اون محدودتون رو هدف قرار بگیرین. Only 20% of your advertising is ever effective, and it's hard. Like, and the struggle for businesses like doing that is to figure out where that 20% is coming from, because it's kind of like you put your egg, like if your money is an egg, you put it in a lot of different baskets to kind of test where your customers are engaging with you most, and then from there figuring out how to keep investing in that advertising. با توجه به گفته یکی از اساتیدشون این هست که از 100% با اون بازاریابی و تبلیغاتی که انجام میدین تنها 20%ش مفید واقع میشه و این خیلی سخته که پیدا کنیم اون 20% کدوم قسمت هستن و اون 20% رو هدف قرار بدیم. این فقط حاصله از تکرار و تمرین و
بررسی کردن نتایج دریافتیه. And so that takes us to yellow. Like having a plan to deliver value would be your marketing plan. And so it might be, okay, we invested this much money into this type of advertising, or even like not always money, but your time. Like how much time did you spend doing this activity and what was the return on investment? And just tracking all of that so you know for the future. قسمت بعدی اون برنامه ریزی با جمعون هستش که چطوری ما میتونیم این محصول رو به دست مشتری برسونیم، چقدر هزینه برامون داره، چقدر زمان براش میذاریم. اینا چیزایی هست که باید بررسی بشه و اینجوری هست که اون ارزش، اون قیمت محصول ما میتونیم ازش استخراج کنیم، میتونیم دریافت کنیم. Okay, and then green is engaging customers, building profitable relationships, and then creating customer delight. Because I think we talked about this before, and if not, we talk about it tonight. And it's just in my mind because I was working on PowerPoint for this before then. But like the best type of marketing you can get for your business is word of mouth marketing. Like if I refer something to Atrine's probably more likely to use it because she knows me and she's like, I trust her recommendation. Like it's just more credible to you than just seeing a random advertisement that's targeted to, not really targeted to anybody. It's targeted to like millions of people. قسمت بعدی اون قسمت سبز رنگی که در رابطه با این هست که با مشتریامون در ارتباط باشیم، یه روابط دوستانه ایجاد کنیم و باعث بشیم که مشتری‌ها رضایتمند باشن از محصول ما. چرا که بهترین شیوه تبلیغات، همونجوری که قبلا گفتیم، به قول معروف اون تبلیغی که از دهن به دهن میشه. یه کسی بهتون معرفی میکنه، من اگه به دوستم یه جنس رو معرفی کنم، به خاطر اعتمادی که به من داره خیلی راحت‌تر اونو میپذیره تا اینکه یه تبلیغی که بیرون برای میلیون ها نفر هست و به قول معروف هیچ هدف خاصی رو نداره. وقتی من به دوستم میگم هدفم دوستمه و به خاطر اعتماد این خیلی بیشتره. Now this takes us to blue, which is capturing value from customers to create profit and customer equity. این ما رو میرسونه به قسمت بعد آبی رنگیه که حالا اون سودمندی محصول ما هست و دوباره اون رضایتمندی نه، منصفانه بودن قیمت محصول برای مشتریان هست. So this week I am volunteering at Rehope, which is where Upper Room meets, like our church. And there's this coffee shop nearby called Absolute Roasters. And there's pistachio latte there that people don't stop talking about. They post about it on social media. They like 5 people in the past 3 days have referred me to this coffee shop with a specific drink. As a business, that is ideal marketing where your customers are marketing your product for you because they love it that much. توی چند روز گذشته من داخل یکی از فعالیت‌های یک کلیسای ریهوب داره مشترک بودم، یعنی که فعالیت داشتم، عضو بودم و تو این چند روزه چندین نفر مختلف یک کافی شاپ رو به من معرفی کردن که یه لاته خیلی خوب داره و این بهترین نوع تبلیغات هست برای بیزینس، اینکه یه محصول خاص رو توی مغازه، توی فروشنده خاص بهتون دائما چندین نفر به قول معروف پیشنهاد میکنن به خاطر خوب بودن اون محصول. Just the fact that I'm talking about this because somebody told me about it based off like their own experience, like just the fact that like all of those different degrees are now getting back to you about a latte speak volumes about that latte. نه همین که من دارم در رابطه با این دوباره صحبت میکنم به خاطر اینکه به من گفته شده از طریق دیگر دوستان که اینجا کافه خوبی داره، این خودش نشون میده چقدر این به قول معروف اون حرف دهن به دهن شدن، اون تعریف کردن اشخاص از یه محصول چقدر مهمه. Okay, so next is understanding the marketplace. مورد بعد اینی که شناختن اون بازار فروشمون هستش. So
some of this is going to seem self-explanatory and some of it might not. I'm just going to provide examples as we go through. بعضی از اینا حالا خودتون متوجه میشین چی هست، ولی خب ما بررسی میکنیم یک به یک و پیش میریم. And some of this also sounds like more technical language, like market segment, stuff like that, or market share. So if you have questions, stop me and I can explain further in detail like what those are. بعضی از این مواردی که در موردش صحبت میکنیم یه خورده تخصصی تر هست، مثل قسمت بندی های حالا بازار یا اون سهام بازار و مسائل اینجوری. اگه سوالی بود مطرح کنین، من براتون بیشتر توضیح میدم. Okay, so first you want to highlight the segment of the market that you want to compete in. اولین کاری که میخوایم بکنین، شما میخواین اون قسمت از بازار رو که میخوایم باش رقابت کنین رو مشخص کنید. So just like the different segments like hospitality, I'm coming up short. Like entertainment, like necessary goods, like if you're providing goods for like a hospital, like medical things, like different, just think of different segments. And how, like which one are you a part of? مشخص کنین که چه قسمتی رو میخواین شروع به کار کنین. آیا مهمانداری هست؟ آیا ارائه محصولات به بیمارستان ها هست؟ باید دقت کنیم دقیقاً اون قسمتی رو که میخوایم توش فعالیت کنیم و با دیگران تو اون محدوده رقابت کنیم، اون رو شناسایی کنیم. Okay, so you're starting very general, and then from there, like for example, hospitality. Are you a hotel? Are you a service? Are you an experience? Like or I don't know, like an experience as part of that, like what, or travel to that place. Like think of like where you are and then just keep narrowing it down. به صورت خیلی گسترده و عمومی شروع میکنین. به فرض مثال مهمانداری، آیا این مهمانداری برای هتل هست، برای بیمارستان هست، برای مراکز دیگه هست؟ یواش یواش اون محدودمون رو کوچیک میکنیم و به صورت اختصاصی تر روش کار میکنیم. Like when we're recording this, it's like kind of hopefully at the end of COVID. And like, so if we're using that travel example, like what are key characteristics of customers right now that are traveling and what is influencing their purchasing decisions? بالفرض مثال الان داریم اینو رکورد میکنیم، داخل کووید هستیم و اگر اون جابجایی، اون نقل و انتقالات رو برای مشتریان در نظر بگیریم، اون نقل و انتقال چطوری تأثیر میذاره روی خرید برای مشتریای ما، چجوری باعث میشه که تصمیم گیریشون در رابطه با محصول ما تغییر کنه. So to further that example, if you're thinking of like different countries that are mostly like most of their income for the country is like tourism, how many people are traveling internationally each year to that country for vacation? اگه بخوایم اینو گسترده تر کنیم برای یک کشور دیگه که منبع درآمدش از طریق توریستی هستش، باید ببینیم که چقدر مردم یا اشخاص مسافرت میکنن به اون منطقه برای دیدن و اون مسئله توریستی. So what are important trends within that, such as like market growth or changing tastes? Because of COVID, people like might not want to be around other people. They might just want to go off to the countryside in like Italy somewhere, and not have to see other people unless they want to. Like, so just analyzing different trends like that help you. It's narrowing everything in. چه چیزایی باعث میشه که اون تأثیر بذاره؟ الان به خاطر کووید شاید خیلی دوست نداشته باشن به دیگران نزدیک بشن یا تو اجتماعی بزرگ قرار بگیرن. آیا این تأثیری داره رو اون مسئله توریستی، اون جابجایی برای کشور دیگه رفتن؟ باید اینا رو پیدا کنیم و به قول معروف اون محدودمون رو کوچیک‌تر کنیم.
And then with any trend that you see, be able to explain that trend. So again, a lot of weird trends right now in the world are due to COVID. Um, Almost every trend is due to COVID right now. So when the threat and like the fear of COVID goes away, how will that alter the decisions your business is making now, or how like just analyze all of those things when creating this kind of marketing plan. اون سلیقه ها، اون نظریاتی که تو بازه‌های زمانی اتفاق میفته خیلی تاثیرگذار هستن. ما باید بررسی کنیم که الان به فرض مثال به خاطر کووید اون سلیقه ها چطوری تغییر کرده، حالا بعد از کووید چه اتفاقی میفته و تمام اینا رو باید در نظر بگیریم و مواردی عواملی رو که تاثیرگذار روی بیزینس ما رو باید در نظر بگیریم و جمع آوری کنیم. Okay, and then describe the nature and distribution of existing customers. Your voice broken, sorry. Oh, sorry. Describe the nature and distribution of your existing customers. اون طبیعت و شیوه توزیع محصولاتتون رو برای مشتریان سابقتون نیاز هست که توصیف کنین اینجا. So the best way to find this again is through trial and error. So what is it called? A prototype. If you're able to like sample your business in like a small way before launching completely or just getting people's feedback, be able to pinpoint what is the profile of the chosen market segment that you found. بهترین راه حل این هست که امتحان کنیم، یعنی که اگر برامون مقدور باشه مدلای خیلی کوچیک که حالا تو حجم پایینتر محصولمون رو ارائه بدیم و ببینیم نظر مردم راجع به اون محصول، راجع به اون قسمت خاص چی هست، اگه سرویس ما نظرشون چی هست و با توجه به اون نظریاتی که دریافت میکنیم قبل از اینکه بخوایم بیزینسمون رو به طور کلی کامل شروع بکنیم اونا رو مد نظر قرار بدیم. Okay. So what is important with this is if you find that you have customers who aren't in the market segment you thought you were in, you might need to readjust, or you might have people that use your product from a lot of different backgrounds. Like, I'm trying to think, like, what's a weird product that like two different people would use? Oh, they're out there. I can't think of one. There's one that's like the top of my mind. I'll come back to that. But it's like if you have, I don't know, like someone making baby mobiles that like hang above their cribs that they've been kind of bad at with like cute little whatever things hanging down, and then you have someone who's making like fishing like tackles that like the fish eat, like or trying to eat like that are just colorful and bright. Like if you can market to those two segments that are completely different, but like your product works for both, go for it. و همونجوری که بررسی میکنیم مشتریامون رو پیدا کنیم و اینکه اون محدودمون رو مشخص کنیم، اگر احیانا محصول ما متعلق به اون قشر مشتریا نیست یا اون مشتریا متعلق به محصول ما نیستن، باید به قول معروف اون تغییرات لازم رو ایجاد کنیم که با هم دیگه مچ بشن و تو این مابین اگر جایی میبینیم دو تا قسمت مختلف کاری از دو تا محصول مختلف استفاده میکنن که میتونه مرتبط بشه با محصول ما. اگر به فرض مثال برای بچه ها این هنگاویزایی که رنگارنگ بالا سر تختاشون آویزون میکنن، شاید یه نفر اون قلابایی ماهیگیری رو درست بکنه و اونا هم رنگارنگ باشه، حالا بشه برای همون منظور استفاده بکنیم. اگر همچی چیزی هست، حالا این مثال اگر همچی چیزی هست که میتونه دو تا استفاده داشته باشه، این عالی هست و میتونیم به قول معروف به عنوان مشتریان مد نظر قرار بدیم و ازشون استفاده کنیم. Okay. So the next thing like is about confirmed orders and like your best prospects for your product. A great way to kind of get marketing feedback and marketing research is when you're interviewing people,
especially in person. Like if you're able to do an in-person interview and they're able to like hold your product or experience your service, you're able to ask like, how much would you pay for that? And then what would make you pay more for that? Or like, I don't know, just kind of analyzing what is the range people are willing to pay? What would make them pay more? Yeah. مورد بعدی اینه که حالا دریافت سفارشات هست و اون قیمت گذاری و اینکه بهترین راه حل برای این قسمت اینه که بتونیم مشتریامون رو مصاحبه کنیم، ازشون سوال بپرسیم که آره شما برای این محصول چقدر هزینه میکنین، چطوری ممکنه شما بیشتر هزینه کنید، چه چیزی رو اگه ما تغییر بدیم شما هزینه بیشتری را راضی هستین که پرداخت کنین و چه چیزایی باعث بهتر شدن این محصول هست. این سوالا رو میتونیم ازشون بکنیم و از جوابا استفاده کنیم. And a great example of a business that like mastered that idea is Airbnb. If you're not familiar with that, it's like I'm actually currently like I've used it during my time in Scotland. I'm going to use it twice, but We have it in Athens. okay. You know, some homes for tourists Yeah. that they can use for travel. Yeah. Yeah, it's like it's way cheaper than going into a hotel. Normally with the hotel, it's like a very sterile, standardized environment wherever you go. But with an Airbnb, you get to experience more culture. You get to interact with your hostess or host. It's just a different experience. And people are willing to pay a whole different range of prices for that than they would a hotel. یه مثال خیلی گسترده‌ای بخوایم بزنیم Airbnb هستش که یه سری منازلی هست که برای اجاره هست، حالا صابخونه اون اجاره میده، هتل نیست و میتونن در ارتباط باشن با صابخونه و به قول معروف با اون فرهنگ و رسوم آشنا بشن، میتونن ارتباط به قول معروف شخصی پیدا بکنن و یه رنج خیلی بزرگی برای پرداخت هزینه این نیست که به قول معروف یه سقف مشخص داشته باشه و متفاوته، هزینه‌ای که میشه پرداخت کرد برای اون قسمت ها متفاوته. And then outline your competition. The best way to like, if somebody else is currently filling the need that you're trying to fill, you either have to do it better or cheaper. Pardon, I couldn't hear the first part, sorry. Okay, sorry. So like kind of the rules of outlining your competition for any business is like, are you doing something new? Are you doing something better than the people currently trying to solve whatever problem you're solving? Or are you doing it cheaper, like less expensive? چون قسمت مشخص کردن اون محدوده اصلی رقابتتون هست که باید شما بیاین ببینین اون محصولی که ارائه میدین آیا محصولتون محصول بهتری هست یا اون محصول یه چیزایی اضافه تر داره یا اینکه قیمتش پایین تره. I'm trying to think of like a new, better, cheap example. But yeah, that can't, I don't know. I'm thinking like, you'll see like Instagram trends with food and it's like a cotton candy burrito. I don't know if this makes sense. This is like a trend and everybody's like, and it's new, so it's exciting. Whereas kind of in that fast food realm, better would be like, I don't know, like a fancy, high quality, like fine dining experience. And then cheaper would be like McDonald's. در رابطه با موارد غذایی حالا یه سری محصولاتی داخل اینستاگرام پخش میشه که جدید هستن، خیلی چشمگیر هستند و یا اینکه خوراکایی که تو رستوران سرو میشه کیفیت بهتری دارن و یا اینکه قیمتش پایین‌تره مثل مکدونالد که قیمت پایینی داره و همینطور در رابطه با غلط املایی من عذرخواهی میکنم، بعداً تصحیحشون میکنم. Oh, another good example with the first new, or no, like the first better and cheaper example would be like Disney Plus, Amazon Prime, and Netflix, which are all like movie streaming services. And just like they would also meet that category. I'm just, examples are flooding in now.
و در رابطه با اون قیمت پایین بودن قیمت ها، دیزنی پلاس و آمازون و این شبکه‌هایی که ویدیو رو، فیلم ها رو میتونین اونجا تماشا کنین، اینا هستن که میشه مد نظر قرار داد. And yeah, so what is going to make someone buy Netflix over Amazon Prime? That's what like those businesses kind of have to analyze. What makes them different? What's going to make someone more likely to buy one versus the other? چه چیزی باعث میشه که یه نفر بیاد آمازون پرایم رو بخره به جای نتفلیکس؟ باید بررسی کنن و ببینن چه چیزهایی برتری داره که براشون این کار رو انجام بدن. So just thinking like a customer, and then trying to think like a business. Like my family uses Netflix, but we don't really use Amazon Prime or Disney Plus. We just pay for Netflix. به عنوان مثال خانواده من فقط از نتفلیکس استفاده میکنن و برای دیزنی پلاس یا آمازون هیچ هزینه پرداخت نمیکنن. Some people will pay for all three. Like they're fine doing that. They like the accessibility of just having all three whenever they want. So you need to kind of analyze what separates those people from people like my family who are just very practical and like, we only need one. باید بررسی کنیم ببینیم چه اشخاصی میان هزینه میکنن برای قسمت‌های مختلف. شاید اشخاصی باشن که برای هر ستاش هزینه کنن، هر موقع بخوان دسترسی داشته باشن این کار رو انجام بدن. ولی خب ما نیاز داریم که اونو بررسی کنیم، شناسایی بکنیم و ببینیم چه اشخاص این کار رو انجام میدن. Yeah. And then how will those competitors, like you always want to know your competitors, you got to know your market, but how will those competitors react when they lose business, and how are you going to respond? Because you do want to respond professionally and tastefully. خیلی مهمه که رقبای خودمون رو بشناسیم و مهمتر اینه که ببینیم چجوری ما پاسخ میدیم، یعنی که ریاکشن نشون میدیم در مقابل حالا اون بیزینس. اگر بیزینسی از دست میدیم، اگه مشتری از دست میدیم، باید سعی کنیم خیلی حرفه‌ای باشه و به صورت منطقی انجام بشه. And then never openly criticize or like trash talk your competitors just because that's very unprofessional. هیچ وقت به صورت عمومی اون رقبای خودمون رو نقد و انتقاد نکنیم به خاطر اینکه حرفه‌ای نیست. Oh, and then this, I actually have a sticker of this on my computer because my marketing professor markets his classes by giving out stickers. And everybody sees the stickers and they're like, oh, did you take a Dr. Kyle class? And we're like, yeah. And they're like, what did you think? And it's a conversation starter. So but anyway, that sticker says, lose your focus, lose your shirt. این یکی از مواردی است که یکی از اساتید من مطرح کرد و من اینو به صورت برچسب دارم تو خونه. این هست که اگر تمرکزت رو از دست میدی، لباست رو از دست میدی همزمان باهاش. You can't be all things to all people. You have to stay grounded. What is the problem you're trying to solve? And if it's not solving that problem, let it go. شما نمیتونین به همه به قول معروف گوش بدین، همه کاری رو انجام بدین. باید تمرکزتون رو نگه دارین روی قسمت خاص، یه مشکل رو حل کنین و اگر به هر دلیل اون مشکل حل شدنی نیست، باید از اون گذر کنین، از اون بگذرین. Okay. So what this slide is for is in a couple of weeks, our class will be on writing your entire business plan and having that ready. Like, so if you wanted to start your business the next day, you could take it to the bank and be like, hey, here's my marketing plan, or here's my business plan. Will you invest in my business? This section will be part of that. Everything below, you're going to want to include in your final business plan. تو چند هفته آینده ما میرسیم به جایی که شما تمام اون بیزینس پلنتون، برنامه کاریتون رو میخواین روی کاغذ پیاده کنین و آماده داشته باشین. اگر جایی میتونین به قول معروف ارائه بدین، میتونین ارائه بدین و بگین این برنامه کاری من هست و میخوام اینو انجام بدم و تمام این مواردی که از اینجا به بعد پیش میریم، این مواردی هست که نیاز هست داخل
این برنامه کاریتون اضافه بشه اگر هدفتون این هست که یه بیزینس رو شروع کنین. So where do you position, like, I'm just gonna, and then I provided examples, but I'm just gonna read it for people later. But where do you position your product or service in the market? Are you high quality and high price? Like, what's your marketing difference? اون محصولات و خدمات خودتون رو در کجا قرار میدین توی بازار؟ آیا قیمت بالایی دارین یا کیفیت بالایی؟ So high quality would be like leather handbags, and then like low price would be like fidget toys. Like figuring out, just they're very different. Which are you? کیفیت بالا میتونه مثلا کیف دستی های چرمی باشه یا قیمت های پایین میتونه اسباب بازی بچگونه باشه. فقط شما باید مشخص کنین تو کدوم محدوده میخواین کار کنین، با کیفیت بالا یا با کیفیت پایین. And then are you targeting like a specialist product? So Sensodyne toothpaste is a great example of that. Like for people with sensitive gums, it's great for them because it's friendly to your gums. So that is a great example for that one. و آیا شما میخواین محصولتون یه محصول تخصصی و حرفه‌ای باشه برای یه قشر خاص، مثلا خمیر دندون سنسودای برای اون لثه هایی که حساس هستن خیلی خوبه. باید مشخص بکنین که آیا محصول شما به قول معروف یه محصول ویژه هست یا اینکه نه. And then what benefits do you offer customers? For example, like, are you super reliable or do you have great customer service? So Mary Kay is a cosmetics company in the US, and my mom has been part of that company since I was born. Like, just incredible. But they have an 100% satisfaction guarantee. So if you try their products and you don't like them, you can return them, no questions asked, as long as you return it within a year. منافع و اون نکات مثبتی که برای مشتریان هست خیلی مهمه. چه چیزی رو به قول معروف ارائه میدین به مشتریان؟ آیا 100% رضایتمندی یکی از اون مواردی هست که شما ارائه میدین، یا اینکه میتونن برگردونن محصول رو عوض بکنن با ارسال رایگان هست؟ اون یکی از شرکت‌های آمریکایی که مطرح کردن خانواده‌شون از اونجا خرید میکنن و خیلی به قول معروف قابل اعتماد هست و اگر شما 100% راضی نباشین میتونین اون محصول رو برگردونین مادامی که کمتر از 1 سال باشه. Yeah, or like even my water bottle right here, it has a lifetime guarantee, and I drop stuff a lot. So like I've bought like 4 of these water bottles now because they last like insanely. So Nalgene water bottles would recommend. یا حتی این بطری‌های آب من که الان بهتون نشون دادم، این یه جورایی مادام العمر، اون گارانتیش مادام العمره و بطری‌های خوبیه. تا الان 3-4 تاشو خریدم چرا که طول عمر طولانی داره و قابل اعتماد هست. Yeah, focus on a few things and do them well. چند تا مورد خاص رو مد نظر قرار بدین و به اونا توجه کنید. And then we talked about this a little bit already, but what is your pricing policy? And then you can find this through surveys and asking questions to your whatever you assume your market is. مورد بعدی رو مطرح کردیم یه خورده رابطه باهاش، ولی خب اون قوانین هست که چطوری ما قیمت گذاری میکنیم محصولمون. از طریق اون پرسش و پاسخهایی که انجام میدیم میتونیم این قوانین رو مشخص کنیم. And then how are you promoting yourself? So normally people find that like 1 or 2 different promotional methods work best. For example, like direct marketing, advertising, word of mouth, like I said before, is the most credible. Again, find that through surveys. چجوری خودتون رو معرفی میکنین؟ محصولتون رو ارائه میدین؟ معمولا اشخاص 1-2 مورد رو مفید دیدن، یعنی اینکه کاربردی دیدن. یکی تماس مستقیم بوده، ارائه محصولات به صورت مستقیم بوده، یا تبلیغات بوده، یا به قول معروف دهن به دهن شدنه. باید ببینیم چجوری خودمون رو معرفی میکنیم.
then the next thing it says is like when promoting it. I mean, people, I think McDonald's spends 1% of its budget in advertising alone. And I think that roughly equates to like $4 million a year just in advertising for McDonald's. That is their sweet spot. They've tested it, they've proved it. But that like they found that through failing small, testing again, fail again, test again, and just again keep testing. I'm gonna sound like a broken record. به عنوان مثال مکدونالد 1% از درآمدش رو خرج تبلیغات میکنه، یه چیز نزدیک 4 میلیون دلار اگه من اشتباه نگم. یه مبلغ خیلی بزرگیه، ولی خب این اون محدوده اون مبلغی هست که میبینن خیلی مناسبه و تبلیغاتشون کفایت میکنه، چرا که به صورت خیلی کوچیک شروع کردن، بررسی کردن، اون بازخوردار رو از مشتریان دیدن، نظرشون رو پرسیدن و به نقطه‌ای رسیدن که دیدن این قسمت، این مبلغ برای تبلیغات کفایت میکنه. Okay. And then what channels do you reach your target customers through? This goes back to the business model canvas. Are you directly selling to your customers, or are you creating a product and having like a middleman or like a retailer or agent sell it for you? و این قسمت دوباره برمیگرده به مواردی که قبلا مطرح کردیم، این که چطوری ما میخوایم محصولاتمون رو بفروشیم، چجوری میتونیم به مشتریامون دسترسی داشته باشیم، آیا به صورت مستقیم است، آیا به صورت اینترنتی هست، آیا از اشخاصی میخوایم کمک بگیریم، فروشنده های دیگه که میخوان محصول ما رو ارائه بدن. Example of this is like I was talking to Hadi earlier about blue light glasses that like help with the reflection coming from your computer. I have some friends in uni who bought like a couple hundred of those glasses on AliExpress, which is like a wholesale site. And then they sold the glasses at a markup and made a profit. یه مثال کوچیکی اینجا بخوام بزنم، داشتم صحبت میکردم در مورد با اون عینک هایی که برای زمانی هست که پای کامپیوتر میشینین، برای اون نور آبی رنگ رو که چشم آزار میده اونو کم بکنه. یه سری از دوستانشون یه تعداد خیلی زیادی از این عینک ها رو از یه شبکه اینترنتی خریداری کردن به صورت عمده فروشی و بعد اونا رو به عنوان خرده فروشی ارائه دادن که یه سود تو این مابین براشون حاصل شده. And then compare your current channels with alternatives. So back to the blue light glasses example, they were getting them from AliExpress, which I think is like a China-based company. Anyone could get glasses from there though. They were just entrepreneurial enough to do that first at our uni, but like anyone could get those glasses. So if all of your other competitors are doing that and doing it in the same market, you are no longer special. You either have to be cheaper or like one of the other things that we talked about. So just again, consider all of that. Make sure you have a different channel from them or you're making yourself different in some way. اینجا دوباره برمیگردیم به اینکه رقبای خودمون رو بشناسیم، اون راه‌های ارتباطی برای دریافت محصولمون رو بدونیم. برای دوستای من اون شرکت، ما میگیم علی بابا، اون شرکتی بوده که حالا اینا رو ارائه داده، هر کس دیگه هم میتونست اون رو خرید کنه، ولی خب اینایی که از اولین اشخاصی بودن که این ایده کاری رو داشتن، این کار رو انجام دادن، براشون سودآور بوده. ولی خب شاید الان به قول معروف اشباع شده باشه و رقیبای دیگه‌ای داشته باشیم. باید مد نظر قرار بدیم که محصولمون رو از کجا تهیه می‌کنیم که با قیمت پایین‌تر، با سود بیشتر برامون به صرفه باشه. And then how do you do your selling? So we kind of talked about this a little bit, but for example, like telesales, like telemarketers will kind of call and try to sell you things. I think I have a friend who's doing that with like insurance right now as her job, or direct sales. Like Mary Kay is a direct sales company, and so they have almost like little franchises, but like people sell their product for them and purchase it through them as a wholesaler. So different things to think about.
مورد بعدی اینه که چجوری ما محصول رو میخوایم بفروشیم. آیا میخوایم یه سری کارمند استخدام کنیم؟ آیا اشخاصی هستن که به صورت تلفنی برامون کار انجام میدن؟ یه مثالی زدن که حالا شرکتی هست که بیمه میفروشه و از طریق اشخاص انجام میشه و باید به تمام این مسائل فکر کنیم که اون شیوه فروشمون چی هست. And then 2 weeks ago, when we were talking about the sharks, I was talking about Barbara Corcoran, who was the lady in the white skirt. And I just listening to an interview last night with the different sharks from that show. And she was saying, like, one of the biggest like investment points that they look at with different ventures is like, do they know their numbers? And so one of the questions they will ask different people they consider investing in is how long and how much do you pay to acquire a customer versus like what is a repeat order. یه مثال هفته پیش زدیم در مورد شارک بود که یه برنامه تلویزیونی بود. یکی از چیزهایی که مد نظر قرار میدن اینه که آیا اون شخصی که میخواد بیزینس رو راه بندازه اون اعداد و ارقام رو میدونه چقدر هزینه داره، چقدر زمان میبره، چقدر به قول معروف باید زمان بذاره تا اون محصول تولید بشه و به دست مشتری برسه و اون هزینهش رو دریافت کنه. این یکی از اون چیزهایی است که باید بدونیم، زمان و هزینه ها رو باید مد نظر قرار بدیم. And then for myself, just even from personal experience, I also like teach skincare with Mary Kay, like how I paid my way through college. But what I found is that like for every 20 people who I have try a product, one will be like a lifelong customer. So it's just like the margin of error. So I have to kind of analyze from a marketing perspective, how much money am I willing to spend on the 19 people to get the investment of a customer who's going to purchase hundreds of dollars worth of skincare over the course of their lifetime? I missed the first part. What did you do for your college? Oh, so during college, like I started I became a like direct sales person for Mary Direct sales Kay. person. Okay. Yeah. تو دوره کالجم، مقطع تحصیلیم، من به عنوان مسئول فروش به صورت مستقیم برای حالا شرکت یا محصول خاصی کار کردم و اون چیزی که متوجه شدم از هر 20 نفر یه نفر اون مشتری خوب هست و باید ببینیم چقدر هزینه میشه که اون 19 نفر به کنار باشه و اون یه نفر که یه به قول معروف مشتری پر سود و منفعت هست برای محصول، برای اون شرکت، به قول معروف به اونجا برسه. باید ببینیم هزینه هامون چقدره و مغروم به صرفه هست. And another important thing to think about with your business is like, if you're selling knives, which is a weird example, but there's also direct sales companies that sell knives. You're maybe gonna own like a few sets of knives over the course of your lifetime. Like hopefully you're getting high quality knives and you don't need to replace them all the time. But with skincare, like, which is why I love Mary Kay, is women will purchase skincare 4 times a year. And so that is like, I don't know, it's just you have repeat customers all the time. حالا به فرض مثال اگر اون محصول چاقو باشه، باید اینو مد نظر قرار بدیم تو کل دوره زندگی ما شاید چند تا دسته چاقو رو شما بخرین، چند تا ست چاقو رو بخرین و از اونها استفاده کنین اگر جنس خوبی داشته باشه. ولی خب با این کمپانی که ایشون گفتن استینکر، اگه اشتباه نگم، این یه جوری بود که تو طول یه سال 4 مرتبه میمدن به قول معروف دوباره چاقو میخریدن، یعنی که مشتریای مدام داشتن. Yeah. And then again, what you're doing is you're capturing value from your customers to create profit and customer equity, that was the little thing on the little circle. دوباره اعلام میکنیم که اون کاری که شما میکنین، اون ارزش ها و اون قیمت ها رو از مشتری ها دریافت میکنین که هم سودآور باشه، هم به قول معروف به صرفه باشه برای مشتری ها. And so
think that is all of the like stuff we're talking about. I have this little bell curve here, just because it also applies. But with anything that you're doing, and I think we've covered this a little bit before, there will be the innovators who are going to pick up your product right away. Another thing you might think with this is like influencers and influencer culture and like all of that. And then there's the people who see those influencers and are like, oh, I like what they're doing. And those are considered early adopters. برای هر کاری که میکنیم ما این قبلا بهش بررسی کردیم، یه سری اشخاص هستن که همون اول کار محصول شما رو میخوان، دریافت میکنن، و یه سری اشخاص هم هستن با توجه با این که حالا بازخورد دیگران رو میبینن اون شخص دیگه استفاده کرده، خوب بوده، مناسب بوده، بعد اونا میخوان که میشن مشتریان اولیه‌مون. And then after that, there's the early majority. So they saw the people who were purchasing the stuff that the influencer once saw, and they're like, ooh, that looks cool. They look trendy. I'm going to be like them. And then there's the people, and I think I'm normally with a lot of trends, the late majority, where I'm like, is this even a thing? And then I adopt. And then there's people like my grandma who like just recently got Facebook. And you, like, it's just like things like that where like that's kind of like the differentiation of who you're marketing to. So you want to get to the innovators who are going to influence the early adopters and then the early majority. You don't want to be at the end of that trend. و مرحله بعدی حالا اون اشخاصی هستن که اومدن دیدن که این جنس، این محصول چجوری کار کرده، میبینن مناسب، بعد اونو تهیه میکنن، یا اشخاصی که بعد از اون مرحله هستن که منتظر میمونن حالا یه مدت ازش بگذره، قیمت‌ها رو تغییر بکنه. مثل خود من یه خورده دیرتر انجام میدم و به قول معروف اون محصول رو تهیه میکنم، یا اینکه اشخاصی مثل مادر بزرگ من که دیگه خیلی دیرتر این کار رو انجام میدن، مثلا به تازگی فیسبوک رو نصب کرده برای خودش، فیسبوک داره الان، این خیلی دیر هست و شما نمیخواین اون محدوده‌ای رو که مد نظر قرار میدیم اون محدوده آخر باشه. شما میخواین یه جا بین اون الی اداپت، اون اشخاصی که اولیه خرید میکنن تا اون قسمت وسط باشین. Okay, and then we talked about this, but this is just a cute visual of like product, price, place, and promotion. 4 key P's of marketing. If you have them and you understand them, you're good to go with your marketing plan. به زبان انگلیسی اینجا 4 تا پی هست که خیلی مهمه. محصول هست، قیمت، اون محل فروش هست و خود فروش. اگر این 4 تا رو مد نظر قرار بدیم شما آماده کار هستین. And that is all for tonight, folks. Thank you so much for joining and participating and asking questions and just all of that. این تمام اون چیزی بود که امشب می‌خواستیم